Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün bizim studiyamıza. Yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, hem dä boba Georgiy, büünkü körülmemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, aprelin 6-sının Ayozlu Evangeliyası için Marktan, 10-cu glava, 32-nci sıradan 45-inci sıraya kadar, angısında sölener, nicä İisus Hristos girip İerusalima 12 üürenicilerinnän, annadardı onnara, ne onu bekleer, ne onunnan olacek. Boba Georgiy, yakışarsa, büün taa derindän tanıştırasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliyayı Marktan, 10-cu glava, 32-nci sıradan 45-inci sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän, popazlarlan, gelän pazar günü, aprelin 6-sında, hepsi ortodoks kliselerindä. Buyurunuz. O vakıtta İisusun 12 uçeniklerin yanına alın, onnara sölemää başladı, ne olacek onunnan. Hani iştä İerusalimä çıkêrız hem İnsan Oolunu arhiyereylerä hem kitapçılara verilecek. Onnar da onu ölümä dayıp edeceklär hem onu inansızlık elinä vereceklär hem onu zeetleyeceklär hem onu düüyeceklär hem onu tüküreceklär hem onu öldüreceklär. O da üçüncü günü dirilecek. O zaman Zevedeyin oolları Yakov hem İoan onun yanına varıp dedilär: Ey Üüredici, isteeriz bi yapasın bizä, ne isteyecez, ne yalvaracez. O da onnara dedi: Ne isteersiniz, ki sizä yapayım? Bi onnar ona dedilär: Ver bizä, ki saltanatında birimiz otursun senin saa tarafında hem birimiz sol tarafta. Ama İisus dedi onnara: Siz bilmeersiniz, ne isteersiniz. Siz kayılsınız içmää o filcanı, hani bän içerim, hem vatiz olmaa o vatizliklän, hani bän vatizlik olêrım. Onnar da ona dedilär: Kayılsık. İisus onnara dedi: Bi filcanı hem bän içerim, siz dä içeceniz. Hem dä vatizliklän, hani bän vatiz olêrım, siz dä olacenız. Ama saamda hem solumda oturmasını vermäk mahsus bana diil. Ama kimä hazırlanmış, sa onnara verilip. Bi 10 uçenikleri bunu işittikkän, Yakova hem İoana darılmaa başladılar. İisus onnarı çaarıp dedi: Biläsiniz, ki halklara baş bey olunlar onnarın üzerinä hükümet sürerlär, hem onnarın büükleri onnarın üzerinä zabitlik ederlär. Ama sizdä ölä olmasın. Ama kim sizdä büük olmaa istärsä, sizin izmetçiniz olsun. Hem kim sizin ilkiniz olmak istärsä, cümlesinä izmetkär çarık olsun. Zerä İnsan Oolu da gelmedi, ki ona izmet etsinnär, ama izmet etsin hem dä kendi canını versin çokların kurtulması için. Çok saa olun, boba Georgiy, ani bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliyayı. Ama isteerim sölemää, ne kadar gözäl, şıralı öter bizim gagauz dilimiz. Da burada lääzım sölemää, ani pek büük işi kendi vakıdında ayboba Mihail Çeker yaptı, ki biz dä işidelim Ayozlu Evangeliyaları, angıları okunêrlar pazar günü kliselerdä, maasuz bizim ana dilimizdä. Şindi söleseniz, nicä dooru annamaa bu ayozlu Evangeliya Marktan, 10-cu glava, 32-ci sıradan 45-ci sıraya kadar? Bu Evangeliyanın istoriyasını, angısını biz şindi okuduk, o pek büük Evangeliyanın o annatması, neçinki o bizdä okunêr altıncı pazarda karşı Paskellä. Neçinki, zerä o bizä açıklêêr, ne olacek bizim Saabimizimnän. Kaldıkın bitki vakıtlar, bitki günnär Allahın, Saabimizdä İisus Hristosta bitki günnär, o alêr kendi uçeniklerini da hazırlêêr onnarı gitmää İerusalimä, deyeräk onnara, ani biz gideriz sizinnän diil sade görmää, dua etmää, biz gideriz büük işä. Da onnarı o hazırlêêr bu büük işä. Biz göreriz, nicä bizim Saabimiz İisus Hristos onnar için savaşêr. Ani onnar annasınnar, naşey onunnan olacek öteyä dooru. O burada söleer proroçestvo. Naşey onunnan olacek, ne onunnan olacek bitki günnär. Zerä onun bitki günneri yaklaşêr bu dünnedä. Biz lääzım okuyalım bu Evangeliyi korkuylan, hem dä alalım kendimizä büük örnek, neçinki bizi dä Saabimiz çaarêr bu yoldan gitmää. Eer baktıkın konkretno, naşey burada söleer bizim Saabimiz, ani o söleer, ani te biz gideriz İerusalimä, neredä beni alaceklar, tutaceklar, sataceklar popazlar hem dä kim kiyatçı. Da onnar onu vereceklär to insannara, angısı sayılêr язычник, angısı diil inansız insan. Onnar onunnan pek prost yapaceklar. Ona düüyeceklär onu, tüküreceklär ona onu, hem dä öldüreceklär. No bitkidä o üçüncü gün dirilecek, söleer bizim Saabimiz. Da uçeniklär bunu annamardılar. Bizim Saabimiz yavaş-yavaşçık, göreriz, onnarı üüredärdi, neylän bu yaşamak onun bitecek. No biz göreriz, ani bizim Saabimiz İisus Hristos savaştı onnara bitkiyäkän. Bu diil seftä buna bu söleer. O çok kerä bunun önündä bu lafı söledä. No uçeniklär bunu annamardılar, bu, neyä bu laf gelärdi. Bu 12 üürenici inandı İisus Hristosa, ama neçinsä onnar korkardılar gitmää onun ardına. Söleseniz, neçin? İsap alın, zerä İisus Hristos, bizim Saabimiz, bu kiyatta o ilerdä gidärmiş. Yazêr ölä, ilerdä gidärmiş, a uçeniklär korkuylan onun ardına gidärmişlär. Neçinki zerä İisusu Hristosu o vakıtta uje istärdilär tutmaa. O çok işlär söledi, dooruluk. Da o dooru sıymardı hepsinä. Особенно te popazlara, zerä popazlar ona pek karşı gidärdi. Da o kadar uje oldu ölä bir obstanovka, ani uje çoyu istärdi İisusu Hristosu almaa, da onunnan dela onu da ona kesmää. Da İisus, bizim Saabimiz, gider İerusalimä, neredä onu beklärdilär diil şenniklän. Onu beklärdilär, ani onu tutaceklar. Da o üzerçä uçeniklär annamardı, naşey bizim Saabimiz yapêr. O gider dooru ölümä. Zerä onu orada ne kadar ona karşı koydular, ne kadar onu savaştılar tutmaa. Da o da taa gider orayı. No korkardılar. No bakın, naşey bizim Ayaz Bobalar yazêr. Bakın, ani kendisi Saabi gider ilerdä. Onu o bollukta gider. O gitmeer, ani korkuylan. O gider, o gider, kendisi gider, o kendisi biler, naşey olacek onunnan. O gider, kendindän gider. Da o gösterer bizä, ani o kendindän gider. O kendisi isteer vermää bollukta kendi canını bizim için. Kurtarıcı öncä zeetlemeklerä bilärdi, ne onu bekleer, ne onunnan olacek, ani gülmää alaceklar, onu zeetleyeceklär, ani satacek onu 12 üürenicilerin birisi İuda, ani onu öldüreceklär, da üçüncü günü Kurtarıcı dirilecek. Boba Georgiy, da bunnar mı diil şaşılacek işlär? Bu laflar pek derin, no ona sıymardılar apostolun fikirinä. Zerä ona sanardılar, ani te o Mesiya, üüredici, angısı onnarı üüredärdi, o olacek padişah, olacek padişah, İzraildä padişah olacek. Angısı olacek bir gibi padişah, angısı yapacek pek büük reformalar. Ama bizim Saabimiz geldi başka türlü. O geldi usluluklan geldi. O geldi uygunnuklan geldi. O gelmedi kimdänsä almaa vlasti da olmaa onun erinä vlast. O geldi, o pek sinik, pek kuşku geldi o. Da onu annamardılar, neçin bölä kendisini götürer bizim Saabimiz. Neçin o gitmeer, vuka varkan kuvet onda. O yapêr çok meşan yapêr, o çok dirilder, o çok alıştırêr. Sana sade olmaa padişah da всё, bizim elimizdä kuvet. Ama Saabimiz yapmêêr bölä. O gider başka yollan. O gider yollan, neredä sindirerlär, neredä yok kuvet, neredä yok hodulluk, neredä var Allahın paklıı. A o zaman bunu bir aramardı. Da Saabimiz bizä gösterer örnek, ani nicä lääzım girmää Allahın padişahına. Te bu yollan. Diil yollan, ani olmaa Allahın saa tarafında ili sol tarafında. Biz esaplêêrız, ani te iki uçenik, işidärkän te bu lafları, ani Saabimiz bilä söleer, ona сразу alêr ilerisinä iki kardaş. Zavedeev, o ölä bir ad, bobasının adları Yakov hem dä İoan, yaklaşêrlar deyeräk bir soruş. Ey, Saabimiz, bizdä var sana bir soruş. Yapacan bizä o soruşu? Naşı söleer Saabi? Te biz isteeriz, ani ne zaman te sän olacan padişah, yakışarsa bizi, iki kardaşı, koy bizi saa hem dä sol tarafta, ani biz senin yanında oturalım. Da Saabimiz burada söleer başka işlär, söleer, ne o geçirecek, ne zorluk o geçirecek. A onnar düşünerlär başka iş, onnar düşünerlär, nicä pay etmää oturmuş erleri. Lääzım annamaa, var bir boba, Nikolay Serbskiy, yazêr ölä lafları. Nesoy dostlar, angıların dostu lafeder zorlukça, a ona arêêrlar islää tarafı onun. То есть lääzım как-то kaldırmaa, lääzım Hristosu annamaa, a ona isteerlär başka iş. Da ona naşı deer Saabi: siz bilmeersiniz, naşı söleersiniz. Zerä diil bendä kuvet sizä vermää te bu erleri. Bän sizä sade yakışêr yolu göstereyim. İçärsiniz te o filcanı, angısını bän içerim, hem dä vaftiz olarsınız te o vaftizlik, angısını bän vaftiz olêrım, siz kayılsınız mı? Eer kayılsınız, to yakışêr girmää Allahın padişahlıına. Allah gösterer bizä sade yolu, nicä yakışêr girmää Allahın padişahına. Da kendisi kendi örneendä gösterer onu. O gider bizim için zeet çekmää. Da o gösterer, nicä siz lääzım benim ardıma gidärsiniz. Te bu yollan zeet çekmää. Eer siz istärsiniz girmää Allahın padişahlıına, sade te bu yollan. Var bir laf, ani rayda yok ölä adam, angısı gerilmedi bu dünnedä. В раю нет распятых, не распятых нет. Rayda hepsi bu yaşamakta girmää deyni sauza gerilä. Diil ama буквально. Sauza girmää yakışêr er türlü. Zorluklan, büük, nasi varkan, nasi yaşamında zorluklan girmää. То есть hepimiz biz bu yaşamakta taşıyêrız kendi kuşamızı. Onu biz gerileriz, ani sora girmää Allahın padişahlıına. Sade ölä. Но biz göreriz, ani apostollar isteerlär сразу girmää. Сразу girmää, atlamaa orayı, zorluk geçmemää deyni. Ölä olmêêr. Dolayısıyla Allah deer onnara, içärseniz te onu, zorlu, ne bän içerim, siz yakışa girärsiniz. Hem dä te o vaftizlii, ne bän vaftiz olêrım, siz dä yakışa girärsiniz. Zorluksuz hiçbir şey olmêêr. Bu yaşamakta ölä te bizä var örnek. Te açan biz ölecez, da bizä Allahın önündä biz bulunacez. Biz yakışmayacek Allahın önündä не оправдаться, скажем так. Neçin ki bizä var örnek, angısını bizä gösterdi bizim Saabimiz. O geçti, biz dä geçelim onu. Şindi bakınız, bän sanêrım, ani diil sade benim fikirim kaplamêêr bu işä, biz belli hepsi insanın, ani bilärkän, nesoy zeetlemeklär bekleer bizim Kurtarıcıyı, o gider ölümä karşı. Da. O, şindi söleyecäm sizä bir laf, ani o sade bir adam dünnedä, ne kadar var insan dünnedä oldu, olacek hem dä oldu. Angısı diil hem dä ölsün. Zerä o duudu günahsız. Biz hepimiz insannar, angısı duuêrız bu dünnedä, biz duuêrız günahlan. Biz günah yapêrız. A o biricik, angısı duudu günahsız, hem dä yaşadı günahsız. Da o diil hem dä ölsün. O diil hem dä ölsün. No o kendisi veriler buna. Kendisi bolluktan veriler, ani can vermää deyni. Da burada te o şey biz kurtulêrız. Onun ölümündän. Biz hepimiz lääzım ölelim. Zerä bizdä var günah var. Biz onu lääzım geçirelim. A o diil hem dä. No o bizim için öler, ani kendi te o paklıınnan bizi paklamaa. Kurtarıcı öler da üç gündän sora diriler. Diriler. No o bizä genä bununnan baaşlêêr büük hayır. Zerä o bizä yol açêr. Ani herbir inan insan ona, o da yakışêr dirilsin onun gibi, inanarsa ona. O bizä bir yol yaptı. Herbir insan, kim ona inanacek, o yoldan geçecek. Da kabledecek diveç yaşamak. Bu pek... Ama zor bunu geçirmää, onu zor. Uçeniklär, angısı 3,5 yıl onun yanında bulunarkan, onnar onu bir kerä annamardılar. Büük işleri, Allahın işleri lääzım çok üürenmää, annamaa, kabletmää üreklän, hem dä dua etmää Allaha, açılsın insan bu büük işlär. Bu pek çok eder, baba Georgiy. No, o şey erli yaşamak. Yaşamak bu şey erli. Diil yaşamaa kendin bolluunda. Ama savaşmaa, annamaa, ne Allah bizä kurdu, ne bizä Allah çaardı, hem dä nasıl biz lääzım tamanalım. Neçin biz geldik bu dünneyä? Da, bu cuvaplar lääzım her kerä bizim kafamızda olsun. Zerä onnar yoksa, hiç boşuna yaşêêrız. Yok zanaat bizä taa dooru, bunu tamanamazsak. Çünkü insan geler bu dünneyä, bir nedän sora o geçiner başka erä, elbet gidecez, ani öler insan, da lääzım cuvap etsin te bu can, hepsi yaptıkları için bu toprakta ne kadar yaşadı. Bu yaşamak aldangaç. O bizi aldadı, herbir tarafta aldadı. No insan bilärkän, neçin yaşêêr, hem nasıl ondan sorulacek, o taa mutlu yaşayacek bu yaşamayı, taa dooru yaşayacek. No biz bilmeeriz, hem dä istämeeriz bilmää. O bizä var iki problema. Bilmeeriz, hem dä istämeeriz bilmää. Hem dä insan bilsä, ne bekleer o öbür dünnedä, yazık ki, eer biz bilärkän, nasıl biz bilärdik, nasıl bizi bekleer orada, biz bütün bu yaşamamızı savaşırdık onu kazanmaa. Bütün yaşamamızı savaşırdık çalışmaa, bunu kabletmää deyni. No insan bilmeer, istämeer bilmää dä. Te genä söleyecäm, ani bizdä var iki problema. Bilmeeriz, hem dä istämeeriz bilmää. Ot, yok желание, yok bizä aves üürenmää te bu Allahın işleri. Varkan aves, insan koyêr üreeni ora. Da bulêr vakıt, tamanêr da nasıl lääzım yapsın. Da sade açan geler bir kahır, büük deyecez, bir dert mi, bir şey, biz ozaman çekederiz düşünmää, ani var Allah. Diil lääzım beklemää kahırı. Lääzım olmaa taa ileri almaa. Lääzım almaa ilerisinä, zerä biz kaybederiz. Siz bilersiniz, ani günah yaparkan biz kaybederiz bizim canımızı. Kaybederiz bizim te iiliklerimizi. Günah bizi bozêr. Te biz yakışa da olalım taa islää. Günah bizdän, bizi kirleder. Günah bizdän, bizi yapêr fukara halkın önündä. Var bir islää dua. Dimitriy Rostovskiy, rusun ayozu, söleer ölä bir duada: Ey Allahım, baaşla bana te o iilikleri, angısını bän kaybettim yaparkan günah. Bän günah yaparkan, bän kaybederim iilikli işleri. Da eer bän günah yapmardım, biz olacektık taa gözäl, biz olacektık taa bollu, biz olacektık taa şenli, taa uz adam olacektık. То есть günah bizdän çaldı te o iilikleri. Da, Allahım, nicä bän olaceydım bu günahsız, çögürmeksiz, olaceydım taa bollu ürekli adam. Nicä bän olaceydım fenasız, olaceydım taa ii adam olaceydım. То есть bizdä var çok prostluk, angısını bizdän çaldı te o günah. Te lääzım onnarı çıkarmaa da te o iilikleri bizä Allah verecek. Da biz olacez taa ii olacez. Yaşamak olacek başka türlü, olacek başka adam. Olacek başka insan. Taa uslu da olacek insan. Da, yani biz olacez başka. Allah bizä deer, inan bana, вот te ol, diiştir yolunu, da sän olacan başka. Olacan başka insan, olacan eni, olacan eni. Başka yaşamak olacek. Конечно, Allah bizä baaşlêêr, sän yahşı olasın, taa islää olasın. Büünkü gündä insannar hepsi küsülü. Var kim даже parası da. Zerä te para mı, должность mı, status, o seni düzmeer, ne kadar lääzım düzüläsin sän Allahın önündä. Da Allah sän deer, ayır beni. Da sän o kadar olacan islää, bütün üreklän bana işlärsin. Ani sän geçecän bu yaşamaktan öbür yaşamaa. Geçecän. Geçecän, hem dä korkusuz geçecän. Hem dä geçecän bekleyeräk onu. Diil korkuylan, te ölecäm. Ama sana ölüm olacek bir yol, bir kapu, angısı sana açacek taa büük işleri. Angısının günahları sorulmayacek. Ani birdän geçecek buradan. Ona же pişman olacek bu dünnedä. Yazı ölä ki, kim bana inanacek, o geçecek davasız. Ölä, ölä, davasız. Da, ama kim inanmêêr, kim günah yapêr, ona lääzım dava kesmää. Zerä o geçmedi o yolu, lääzım geçsin. Sän savaş, пока yaşarkan, saalıın varkan, yapma ölä, ani sora Allahın önündä sän büük hayır kaybedersin. Ne bekleer herbir insanı, baba? Lääzım her kerä bu cuvaplar bizim fikirimizdä işlesinnär. Cütö drojdilär işleer bizim kafamızda. Te ölä dä fikir, o bir amur gibi lääzım işlesin. İşlesin islää tarafa. O kadar meraklı annadêrsın, saçlarım dikenä kalktı. Bu, burada yok bişey akıl. Burada lääzım annamaa самые простые вещи. Baba Georgiy, nicä bileriz, önümüzdä Büük Orucun altıncı aftası, bu sayılêr Paskelenin bitki aftası, angısı adalı İisus Hristosun girmesinä İerusalimä ya da Süt pazarına. Yavaş-yavaş Allahın yardımınnan ortodoks hristiannarı etişerlär bir büük, açık, gözäl hem dä çok bekleyän yortuya, İisus Hristosun dirilmesinä. Annatsanız Büük Orucun altıncı aftası için. Nicä dooru bu aftada insannar kendilerini kullansınnar? Allahın hayırına görä biz yaklaşêrız altıncı pazara Büük Oruçta. İsteerim sölemää bir iş taa ilerdä. Bu bizim Büük Orucumuz, o paylaşêr iki paya. Ayoz 40 gün. Te bizim önümüzdä bitki pazar tamannêêr te o ayoz 40 günü. Zerä onun önündä уже olêr Lazareva subota. Уже oruç biter. To cuma gündä, te karşı Lazareva subotanın önündä biter büük 40 gün. Da bitki pazar, altıncı pazar, angısı bizä şindi karşı, o bitki pazar. Da o pazarda biz annêêrız büük ayoz Mariyayı. Onun günü sayılêr, o günü sayılêr. O gündä уже, yakışarsa, Allahın yardımınnan insannar lääzım pay alsın slujbada. Yakışarsa, zerä o gün pek büük, zerä o bizä açêr öbür tarafı. Öbür tarafı açêr, ani biz lääzım, te bizä уже kilsä bizi üüreder, te bu ayoz Evangeliyanın okumasınnan, ani уже önümüzdä Paskelä taa yakın olêr. Da biz lääzım düşünelim, diil ani naşey koyacez sofraya. Biz lääzım düşünelim, ne zorluk bizim samimiz geçirecek. To pazar veriler bizä düşünmää to zor günnär, ne bizim samimiz geçirecek. Da bän istärdim sölemää, ani bizim insannar çeketsinnär düşünmää taa çok, naşey olacek bizim sabimizinnän o günnerdä. Maasuz bu aftada. Pazardan sora biz lääzım taa çok buna bakalım bu işä. O üzerä, ani Din Ruhu programası çıkêr aftanın bitkisindä, cumartesi günü originalı, sabaalän, pazar günü dä tekrarlanêr. Baba Georgiy, nicä bileriz, önümüzdä pazartesi günü düşer bir büük yortu, bu Благоушчение günü. İstärdim bir iş annadasınız. Nasıl geçeceklär dualar, ne bu gün kilsä brakêr? Bu pek paalı büük yortu, angısı bizä açıklêêr, nicä bizim sabimiz İisus Hristos, ikinci ayoz Troiţadan, o olêr insan gibi. Da o ayırêr onca bir ayoz mamu kendinä. Bizim ayoz Panıya, ayoz Mariya, angısı dayma kız. O olêr te o insan, angısından bizim sabimiz güdülener. Olêr insan gibi. Da o ölä gözäl yazêr bizim ayoz kiyatlar. O gün, nezaman te bu iş oldu, nezaman ayoz Duh kapladı ayoz kız Mariya, o zaman çekeder bizim kurtulmamız, Çekeder bizim kurtarılmış, наше спасение начинается. Zerä o gündän çekeder, insana büük iilik geldi, kurtarıcı. Angısı olacek adam, da isteyecek bizä göstermää kendindä örnek, nicä kurtulmaa. Da büünkü günü diil lääzım kaçırmaa. Büünkü gündä lääzım almaa pay slujbada, savaşmaa annamaa taa bir derindän, ne olêr, naşı bizim için yapêr Saabi. Bizim için, bizä Saabi pek büük işlär yapêr. O bizim için olêr Saabi, angısı büük, angısı yaradıcı bütün dünneyi, olêr bir insan gibi, bir çırak gibi olêr. Da o pek büük gösterer bizä sevgi, nicä o bizi sever. Da bilärkän bilä Allahın sevgisini, biz diil lääzım kalalım bir tarafta. Görmää, naşı o bizim için yapêr. Kada açan bizim için savaşêr bir insan nasıl yapmaa, kendindän bir kurban getirmää, biz lääzım onu kabledelim, onu bütün üreklän da savaşmaa şükretmää ona, naşı o bizim için yapêr. Boba Georgiy, hem yakışarsa, taa bir söz söläsäniz, neçin herbir insan lääzım savaşsın tutmaa yılın dört orucunu? Oruçlar bizä verili bir iilik için. Ani biz taa kolaylan hazırlanalım kendi güdülerimizi, canımızı büük oruçlara. Te biz şindi, biz sizinnän geçireriz büük-büük orucu. Angısında var büük fayda. O bizä verili Allahtan, ani biz taa iilinnän, taa kolaylıklan hazırlanalım da paklayalım kendi canımızı büük yortuya. Çoyu annamêêr bu işleri. Çoyu sanêr, ani kendisi oruç o цель. Oruç o средство. O bizä bir verili bir вещь, angısınnan taa kolay bizä geçmää, taa kolay bizä hazırlanmaa, hem dä taa kolay bizä paklanmaa. O bir kolaylık. Neredä insan lääzım çalışsın. Neredä insan lääzım savaşsın, bütün üreklän getirsin kendinä fayda. Allahın yardımınnan. Da insan o kadar iilik kabledecek kendinä, o kendini annamayacek, nicä o diişilecek. Bän her kerä söleyim ölä bir iş. İnsana, te, angısı isteer bütün ayveznän tutmaa orucu. Bak kendinä. Nicä sän girersin oruca, bak kendinä, kendi canına, naşı orada var, ne o günahlar, neylän sän isteersin güneşmää, neylän sän isteersin brayılmaa. Da sora bak kendinä bitkidä. Ne sän geldin, ne sän çalıştın. Da o büük iilik. Da kilsä yardım eder sana. O sana erer komka, o sana erer sana spyada olmaa, o sana erer, islää, o sana erer dualar erer sana. Da onun yardımınnan, hem dä taa imedän te o pek paalı işlär, angısını biz beeneriz, insana var çok kolaylık taa bunu, taa büük duyguylan bunu geçirmää. Boba Georgiy, kim o etiştirmedi bu Paskellä orucunda sürecez bu aftaların içindä komka almaa? Sanêrım, ani önümüzdä afta var nasıl gelsinnär. Kilise her kerä açık. Kilise her kerä çaarêr kendi oollarını, kızlarını alsınnar pay. Allah bekleer hepsini. Kim gelecek bitki gündä dä, onu Allah bekleer. Diil lääzım demää, te bän te tutamadım da bän gelämeyecäm. Allah seni bekleer sabaa da, büün dä bekleer, öbür dä bekleer. Sade olsun sendä aves, pişmannık, hem dä Allaha getirmää büük metinnik. Varsa o sendä, sana Allah bakmayacek, ne sän yaptın dün. Allah bakacek, ne sän büün yapacan. Eer varsa avezin Allaha işlemää büünkü gündä, var bir söleyiş, bir ayozda Герман Алясовский, он русский святой. O neredä Alyaska bulunêr, o orada hristiannık verayı tuturdardı. Da orada da vardı, yaşar alülutlar, alülut. Da onnara därdi: "Hadi, büünkü gündän, büünkü vakıttan, büünkü gündän savaşêrız diiştirmää kendi canımızı." Te bizä dä ölä. Allah her gün bizä erer vakıt. Hadi büünkü gündän, büünkü vakıttan, büünkü sekundtan, büünkü minuttan уже çekecez onu Allaha getirmää. Hem dä çünkü büük oruç ilerleer, sizin bir mübarek olanınız, danışasınız Gagauziyanın bütünnä, söleyecez, ortodoks hristiannarına. İsteerim başlamaa, lääzım çalışmaa, saygılı siiredicilär, kardaşlar, kızkardaşlar, lääzım çalışmaa, lääzım annamaa, bizä verili bir vakıtçık Paskelin önündä. Ani onu götürmää, onu savaşmaa, çalışıp da götürmää, da getirmää büük fayda kendinä. Da bän sizä sölemää, ani çalışın, savaşın, Allahın yardımınnan, nasıl diiştirmää. Srazı olmayacek zaman srazı, no yavaş-yavaş, Allahın yardımınnan olacek büük iilikler sizä, eer savaşarsınız yapmaa. Allah olsun yardımcı sizä. Saa olun, ani buldunuz vakıt, taa bir sıra söleyecäm, boba Georgiy, geldiniz, bu kadar derindän annattınız, üüredersiniz, nicä herbir insan lääzım savaşsın kurtarmaa deyni kendi canını. Saa olun, çaardınız. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziya yaşayannarı hem musaafirleri getirderiz aklınıza, ani Paskellä yortusu, İisus Hristosun dirilmesi 2025-ci yılda aprelin 20-sinä düşer. Bizim Din Ruhu programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.